Тӗнчере ҫамрӑк профессионалсен олимпиади вӑй илсе пырать. Унта пулас парикмахерсем, апат пӗҫерекенсем, токарьсем, программистсем, тӗрлӗ профессие алла илес ӗмӗтлисем тупӑшаҫҫӗ. Раҫҫейри ку юхӑм 2012-мӗш ҫултан пуҫланнӑ. Ҫак кунсенче регион шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнас текенсенчен заявкӑсем йышӑнчӗҫ. Халӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ унта. Аслӑ ӑрури ӑстасем те хӑйсен пултарулӑхне тупӑшура кӑтартма пултарӗҫ. Кӑҫал пурӗ 63 енӗпе тупӑшӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне 18 лапамра туптӗҫ. Вӗсен ӗҫне 470 тӳре сӑнаса хак парӗ. Тупӑшӑва Чулхула, Самар, Тула облаҫӗсенчен, Тутарстанпа Питӗр хулинчи ҫамрӑксем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫал пӗрремӗш хут 50 ҫултан иртнӗ ӑстасем 25-ӗн хутшӑнӗҫ. 8-мӗш уҫӑ чемпионат республикӑра нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пуҫланӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗрен ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашмалли майсем нумай кунта. Ӑмӑртма, вӗренме, ӑсталӑха ӳстерме пулать. Ҫавӑн пекех пулас ӗҫ вырӑнне тупма та ӑнӑҫлӑ вырӑн ку.